Jadi song nima dihelaku nang di boruku. Ulos na hapal si toro rabu. Ima marhite nang majalo pasu-pasu para boga soniamu. Siya bagas ni tuhata marhite na posonay. Jalodo sirohonokku di laiku bah dihelaku nang di botokku. Hata ni padita naking. Naong pinasaha na tuhamu. Asa pa husur-husur hamu may. Ima pakai hamu di keluarga muna. Laho mangula si ulammu. Basa tuhata marhite panggiruan nami asa rumah tangga na bahagiamu. Rumah tangga na ologabe. Si tubuh anak, si tubuh boru tuara na manghuton. Jala dohonokku parzolo tuhohela. Na tuara sereife nungaroho tutanami. Jala angguamat dok. Hamuna dua do namar holong. Di parumu Tuhani. Jala sahak mayat tong pakai hamu. Holong munai. Manangah apa namasa. Di keluarga. Bolodung masih holongan. Hamu. Boy suri ada pamunai. Jadi suri ngoni hela. Bolonion berkon. Songon halakote. Jepet dope pengalaman nyo. Jala posruh aku. Ikon malo helaku mengajar-ajari. Asabui di boto ruh ni akapakatayo. Ruh ni para rumah tanggao. Jala posro aku bolosongonau unang naku bigi hamu merebere-bere. Au alo hiya do to aku tu merebere-bere. Bolo au dak ya hupak kuboto ha merebere-bere daun. Alai jadi do merebere nama rumah tangga. Alai arong batasna. Arong batasna. So untuk nama tua boloso di boto nomor keluarga na merebere na lo akodoi. Dan kalau tamak nomor keluarga. Jadi sogun honote arong batasna. Jadi di sude ngoni hata kihela parwa omai. Ima jo sidonoku tuho hela. Jadi langsung ni matu hoborku. Bolo au ni mameriko sipatalo mos doau. Mameriko ala so dia tusi horope. Olo do ruh ni padohani olo rang dia tusi ho. Semasa pura dilongani ho. Jayong gumulayon songon hatan nama dua bolo sohotin na namar lapatad doi. Soin na siya kaposohon hot di hatua. Jadi mulayon ikon hata hatuaon na mapakiyom mo. So tung dipakiho hata kana poso besong na perjuli. Jala dohonok ko tuho ito. Bolo song kamu noaing hamu anak siya pudan. Di layon. Saru paru hamu tuho awan siya pudan. Jibere koro ka ito bolo au. Bolo ho akapangkato. Auri dapot tu jebu. Jadi langsung nido si dohonok ko tuho ito. Ala horo noang di jebu nilai ko. Dengan nilai ko noang di sondo ibotokku. Jadi ikom maloro homar keluarga. Maloho mar pamili. Asa terpuji ho. Molo maloho ito. Dok doham terpuji dah. Alai molo dang diulah koi so na horo konote. Ba hami pe olo tong hona. Jadi lapatanna ICP keluarga. Suatu ngarong maribar di hamu. Unang marpihak-pihak. Saku paro baino. Sarupa siap bawa, sarupa siap boro-boro. Dan ngarong artini bolo mar pihak-pihak. Berbeda donako. Nuai huwa kami. Sialah seniruhanami. Dinaong majalo pasu-pasu berbagasiani hamu. Huwa kami di son ulos itoro rabu. Ulos na hapal. Dalam ni perhitian panggiruan nami Tuhani. Asa di pasu-pasu materi bata marhite panggiruan nami. Asa tibu helak kudok baru kugabe. Tubuh lala tubuh sikoru. Tubuh anak tubuh boru. Takas donga muna sahat tunat tubuh tuarin mahito. Jadi tusong ni pio. Ulos si pasaton namion. Tu hafal lama pinasumna. Las rohani badamu. Las rohani to debu majalo. Song ni masih konoku. Tu helaku nang tu borku. Jadi pepar musik nami. Gabe mak gabe. Aso pasatan ulus namion. Badamang mak. Mangalulu inariko
Jadi asa usaru-saru mi mau paso ni puta si jolo tubu. Asa bitang mana rumiris tua pun sumarop di dolok namai purba tua. Tuara namanya utop pamitan ulos naho pasat tamion. Tubuh honom muma anak riris baru torop tutakas dongam muna saha tuna sorba tua. Matutu. Mozzarella, oh andiamo tu maradoni. Ba pangiduan ni tulang ima. Hudia mah hitam. Dang boy saya deh. Oh lo, Oh, nga dua. Oh, goni. Bah. Oh, nga ada dewe. Ah. Bahado baga do kursi unang Jadi do song kecewa lima. penonton. Molo dihita, pangiruan ni iya Abang iko dak Baruta. Jo, iko dak. Persiapan Jebol ni mah. upload ta. Ulos Baik kamu. solong si pasato tatu yang kota. Jadi song ini Buru isu sahala. Molo. Menarik ulus. mengituk kesehatanku itu Naga rohamu khusus. Rohamu. aku ribu ya ro. Nah, Oh, udah di pengobawa tuh angko kesehatanku dona. Apalagi namar motor dang bui. Ale basa ada tuwa ro pani bui ya pasahat. Tu tamon lama ngarup pestamon. Sa. Son hubungan ulos. Oh, dia. Unang mamereng ulos ok itu dah. Pasu-pasu na gudang irma berroh na sonang. Lapatan na siya kami hula-hulam. Bapak tuam, bapak tongam, bapam. Ini si pahara jod meroham. Naneng sahapon itu hata tuam na dua. Tua ka arena neng ro. Arong watan na mati na mandok. Adorong supa sah uloson. Makuling taganing. Hawana palu-paluna. Asimarohan de batahan marpangidot de bata. Anak buah baju. Jalata kasmai tuare neng rosi palas rohamuna. Matutu tulang. Lima tu tua sap. Nah, jadi songido baru dado toilara. Rongan na ison las ni raku di pestamon. Bawala do sinonokku to itu. Gabi mau Terbalik, toila terbalik. komaranak berburu. Solok ini metir ronokku. Napura tano-tano rangi masih langgongan. Isok kiam mah Pada baik tiap kamu pada boros dokter biar kita masih gonggong. Matutu. Lu jahon banyak dia. Gado senang udah. Awalo. Ah. Ida hanod tak kanon nda sida haning hamu. Oh ido. Ima hanod detong majar oh ido. Atur hamu mah bahasa bagana. Oh lo. Songi mai tora. Lasro aku. Molo hisa hela ko pagi. Pepsodeko. Agak Oh, mekel. Baik Pepsodeko. kopi lah lasro. Habis porti. Iya. Iya. Mulai hamu mah tulang. Edang marsora betulang miki. Oh ni hamu. Jadi itu lae rodo ham nuang dison ima ibotom manang na lem alai dang ro diso serenai alarong halangan nauli. Jadi diso dunang kami lem do inang baom mewakili diso. Jadi kami dison nuang diberi kamu ulos ima ulos si torok rabu ulos na hapal torok ma pinoperamuna tu juluanon asa tu bola las tu bosikoro tu anak tu boru tu julason kajang ulos si gajang rabu asa gajang ma umur muna saat tu nabar nini saat tu nabar non. Matutu. Jadi ison kami neng pasaton ima ulos si mandokon to hamu ibotoku do laiku asa soni do ni upasa maronoku asa pinatku kuzun main na dito binotopian tu dia pe mangalak ka ibotoku do laiku setusima dapota persini Matutu. Matutu. kita bay akama Tunglas itu dulu raku dah, nunga marah sohotak dah. Nunga sama-sama merasa kita suka duka songon dia, nunga lilik kita sama-sama di Medanan. Eda,
guarmu Esther. Sadagorin sangat besar do lapatan nieda. Di Alkitab adong do tertulisi. Jadi Esteri na diruapin Tuhan doi. Seorang Esther, seorang ratu. Nagabe na terpilih seorang ratu, ala na serep roha. Sada ratu na bijak. Na selalu jonok tutuhani. Na malo membuat roha. Na mengerti di setiap kesusahan ni rakyatna. Jadi ho peda nang hurjo maguarmo edak ku Esther mungkin anon dang be jarang na dono ku guar mini kuma gabe moho gabe ratu ni amang baon na maloma buat roha na mengerti di sudi sungguh dia pe akka masalah bijak moho na menghadapi sudi dah Itu dok leh. Orang pulau gudang beri seronokku. Seronokku sotik do pimpik kamu ma keluargamu na leh. Unang adong di sada keluarga salah menyalahkan holan itu. Unang adong nakasih hawin na. Holan itu si pasing otot Tuhanmu leh kudu iwotokku. Dang adong be kata-kata be sungone. Dah leh do itu asa gajang urni bapak namyo. Jadi son katanya pasar onokku majaka Indonesia Kristus gala-gala. Manang tu dia be mangalak kaset tetong ma diramot itu ata Yesus. Tutu. Ima song ni masana. Salah dia tu. So salah dada tu. Tak apa. Terus Soma. Oh, Ano musik ulo si do Bob? langsung. Musik din na musik. Soy peaula, tu barra era
kata halak Bisa. bisan. Ida. Alak bisan. Halak bisan. Doko Ada kau juga menang sawat botok kau. isilenok ko to ida. Ale unang berangnya ida sembelga naman ang geleng na nasilenok ko no ida. Yes niro ako bereng nalamang galenok to ida ko. Tinodo nada tinodo borum. Saya to madilili ador mo ida ko. Martino tortubo na anak tuwa borum mo ida ko. Jadi sono marihita nomor 2 tubuh. Sudah mahita. Oh lo. Asa humulay habis ya non. Jadi malihat ma dihita lumubi mana mar hula-hula marmoru. Las nang dohot malihat nang dituhatta. Balayate. Di na madalo paso-paso pardo nga sa ripioni ho ito nung hubigi hamin akidala nung aditalo ho perjanjian mo. Siya tuhatay. Yang wow dohot na sa jalukwi ko jahu ba olan namin. Ima lubulubong di pardalan ni ngulo muna. Martangyang moho ito, asa napok na uli, asa napok na denggan. Jala si buat tua moho. Di si batuan do akadilay, si buat sanga moho. Di hamya kahula-hulang. Jala dohono na masih dua kamulay doho to itora. Asa napok na uli, asa napok na denggan tua ka arangro. Asa las dohono nami tusong ni penoay ngon. Aka ulos, nanayang si pasahaton nami. Tulay ko doho ibotoku basama matari bata. Mama suma-suma. Tuaka arang rositi buni anak situ buni oru. Naulo mangihu, naulo pangihutan. Nasahat tu nasorma tua. Tuksoni pendang jepit ni hata nami. Surya kahula-hulan. Sahak manauli. Sahak manadengkan. Tibotoku doho tulay ku. So ni mato hatan. Amang ngajuk pangmu share pesta. Bedamang.
amang boru dohotona boru. Disok kami nuang jong hula-hulam. Aka amang posom, aka tulangmu amang boru. Mga pehon ulos kong si boru. Sian hami sa luhuna. Hula-hulam marga huta soit na arong di bona pasugit. Sotung nila ni ulosod di bereko na boru. Sotung nila ni ulosod di bereko amang boru. Hasaraun ni hami aka hula-hulam ma. Laho manang yakon aka yanakon aka boru. Molo ujuro rokap diaka sisong non. Atong alani. Tangiang ni huta soit. Nari bona pasugit doho nari akatano parsera HP. Poltak mabulan siya kabisaran. Poltak siya kasudutan. Poltak matanyari siyan habisaran. Situ buho boru mahamu narenggan marparulan. Dohot situ buhon anak namalo martahi. Hemba tutu. Lalu saha mato batian. Hupa sah tami ulus kong sioto. Tujulan neron saha mamuhoras jalan saha tu panggabean. Musik. Hemba tutu. Oke. Jadi molo dihitan orang-oranggi ngara si Paul asa. Ay baru nak ni karong tubuh tarong ora kisana. Oh. Dong tubuh nami na udah tami di sor. Kami eda hula-hulam na adong di huton. Do aka paribamu bereng mahami. So ngonom manungaing paro nami balas maroham dedaku. Bayi maju sahat nai pasah tami nungaing di sona non ulos si toro prabu balas marohan di badamu. Las marohan di tong dim. Saya tok maho dililiti ador muda. Lihat. Oh, berarti langsung musik na Maon? Langsung. Musik. Hati
Tuamu nama naho? Miko. Pesta berdoa terpekan. Jadi pertama kita mau lihat itu Tuhan. Karena ini semua rencana Tuhan. Ya Pak dia. Amin. Jadi perjolo udah kenabur. Sehat-sehat ya namboru. Malo mengaju anggikon. Paru memon nalaga dong. 11-12 sama aku. Kayak aku itu. Ya. Si Pandi juga kan udah tahu Pandi. Jadi anggi. Sudah nokku tuh. Mengaso beho. Sosian haposo onsong pada ni bapai. Kot dia tuaun. Ya dik ya. Molo gajang ni pangarat tuamu cukup panjang. Penderitaan anggi ngogodang dia ho. Bahkan hita di Medan 4 tahun. Buka usaha sama-sama. Kakak selalu datang menjumpai kau ya kan dek. Jadi naudok dia wanggi. Sesuai dengan janji kakak. Hingot udah janji gitu hodanggi dah. Pangidu aku tuh ho. Burjuho marsimatua. Asa tidak wanggi boruni raja. Burjuho mangaju aka edam. Hodo ina dangala siak kangan gabe ina. Daun. Dua hamu anak nina boron sama-sama hamu merangkul. Ina mahamu dia ke edam dang gida doto padida bapa hoda padida dia halaki dia kai tom. Jadi iko burjuho mareda burju marsimatua mardongat tubuh. Martetangga. Dohonon nama tuh bah kadado boru ni raja boru siap toba. Songoni dokko paddi. Ho nama masuk tuh hami. Jadi ko burjudo paddi. Matolu hamu. Abang si Anau, ini abang si Panjaitan, baru ho nomor tolu maho. Jadi makobasi maho diulon ni. Inong tak. Jemolo bapakku, bapak nami paddi. Do omak nami. Sasato kenola nomor sahid do. Jadi pergumulan ni bapak do oma, terutama anggiku siasteron. Makana on memang bahara do honokon. Jugul. Boha. Parjugul na molo dido. Sohok mahwangi molo niku 10 pitu tahun do peau ninna. Dang rohana seholan nan karejo do pe. Ido molo anggi ko jesonari. Hinakku do ko tuanggi kon adong perjanjian. Adon perjanjian ku tuanggi nangi tepataku deh. Janji adalah utang. Utang wajib dibayar kan dek. Ala nunga ditepati ho dioloho hataki. Anggi. Pas hatoku me tu anong las maroha manggi ima kadok kudok kadunia bang dah. Jadi songeleng mi tu luaran. Lau tu kamar mandi au kau titi borte nemu. Ala ni holong ni roham tu borton. Diulos-ulos yo. Lau taruh doang gila mangarap. Bye, me to bye. Jadi sonari pe. Unang berengan gini lah ni ulos nei. Ima ulos manggi dah ingok borte anggi dah. Ditinggal lo borut kodau. Mangi beti ho tu tat tidawin nala di berjum. Sampai saya diap tuh ho ale. Saya diasi holi ho. Diap ko di saya ko di bawah ho. Ale saya diasi holi ho anggi. Las Muhammad joli anggi dah. Songo dia pekado nami las roham danggi ko dah. Oh, lakang Allah. Nama tua. Hea hu bege paddi. Atari nama tua nama dok tu pengantin baru. Madabu maninna suri tu toruni tangga. Unang ngolo paddi marjuji unang sega rumah tangga. Matutu. Selamat berbahagia. Tuho Pandi. Welcome to keluarga besar Opung Radut Utasoit. Nah, tolu kita, boy mana kita masih tukul-tukul nanti. Tu si Esther, Orui ya teh, Belgania teh. Ya, oke lah. Mungkin Nakolan esteng kanai jalohamu. doh BPKB nanti. Langsung madoh BPKB nak. Asa komplit jina. Iya, kucing ini pesawat. Iya, bah.
Unang pala surat na ilek kamu tu tuang gimunay. Nga say, pasat tamu. Oh, adong do adong. Iya, unang palilik ko ito. Oh, lo. Ya. Siuk paribatay, siuk kamu. Oh, lo. Kami jo pasatan nami, bedawam nga jo. Si Boruto ba na si Oh, Boruto. si Boruto ba? Bah. Tabudon. Gadis Melayu dengan kompor badak, si Boruto dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh genditnya sayang, dua dan muda bergoyang-goyang. Ria indah sayang, Dorama indah sayang di tengah-tengah. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikut irama Melayu. Bawalah ulo sayang atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Tangan melambai lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Gadis Melayu dengan kompor badak, si Boruto dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh genditnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan kompor badak, si Boruto dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh genditnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan kompor badak, si Boruto dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh genditnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Ria indah sayang melenggang lengkung, Dorama indah sayang di tengah-tengah. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikut irama Melayu. Bawalah ulo sayang atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Tangan melambai lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Songonon yan pariban. Alana ado las dunya rohanami alay peti hamu ma lek kamu jo waktu sotik nari tuhami. So sa tokipe. Bu pindan ju. Jadi Sony manang Alo. dihita. Moro tungadong ko pe na. Oh lo lek kamu jo otik waktu tuhami Jo mangido waktu sangat sotok pami kita lihat tuhamu. betul wakka murota. Alana asay tadahami pe buru menon alani rekan bisnis do. Olo lo. Olo. Kebetulan ro rekan bisnis ni anak namion sian hutan adeu. Pinangido hot tuhamu rekan bisnis ni anak namion romahamu. Kami mau lihat ya gudung buat tapar dengan basai ala totong ilian hai pason ba hami ro dongamu sakarejo pra babar jolo sehali dokor nami
selamat bahagia, selamat menempuh hidup baru. Semoga keluarga Sitirok kamu di keluarga tak. Puji Tuhan, udah sampai kita di tempat ini dengan sukacita yang bagus. Sini kami ucapkan kepada adik kami Uba sama adik Boru, selamat menempuh hidup baru dan selamat Natal dan juga selamat menjelang tahun baru. Tan. Iya, penotik, bro. Ngabe, langsung nama? Oh, langsung musik. Lagi rangi-rangi bek kamu. Parhatok-patok dotokin ayo. Tema di hamu rekan bisnisnya anak nami biasa yang dia matutu marlibat gadda jalom muna tujuan narion kemarjoket din nakabariban na to. Oh lagi ya marjoket, oke. Si birong-birong. Cerita burung. Oh. Jangan dengarkan. Undang BG cerita burung indah. Ido, jalo. Oke.
ni marga utasoit nasia dolok sanggul nasa horong ni hula-hula. Tuba. Puji Tuhan. Mauliate mata do tua mata perdenggan basai. Ala totong do hita salhukna di bagasan hahipason. Di bagasan tikion bere. Di do tuhatta do. Say jumolo malului harajaw ni debata. Dot hati goran. Dungi tabahonon nama aka odeng. Omma nagabemian di hamuna. Mauliate ma di tuhatta. Nunga borhat ima hamu bere tu bagas joroi majalo pasu-pasu ima pasu-pasu na membentuk keluarga bahagia. Jadi di tikyon bere hamuna dua silonon nami naeng burju mahamuna marna tua-tua burju mareda burju tu si solhot odo dia pala di igil de bata jadi naing mia di hamuna unang olo hamuna umpamana beda pemikiran ala ibodo nian molo nunga berkeluarga siarong dua kapar gelombang nomor lapatan tubuh do perselisihan iko songonido asa bagak jadi pangidon nami bere tujuan narion sai tuhipas nama hamuna sai dilihat tuam madi hamaha gabeon sehat panjang umur suang songoni sai si buat tua si buat lasni rohama si buat rejeki ma hamuna di keluarga marga padiangan tung sopeni pehata nami di pasu-pasu di bata mahamuna mau lihat mak Musika ini. la sini rohago Berarti
ulus na pinasa nami songon na didok na matua ma andor has tu andor his di dulu ni purbatua tuan anak mahamu dohot boru torhas torhis dongamu may saur matua asa binangan si hobing mabinoka ni tarabunga tu sangkar ma pori tu lobang masa tua sinur mana pinahamu tujulan ni areon gabe na niula asa madabu ma bulung ni pinasari gijang ni simal kaupu masu ma amat tare bata suang songoni mangani salah ni upu matutu. asa hot songon suhi ni apang naupat saat ni solu saat matu wortean jorok kon ni digaras leleng mahamu mangolu saat tupang gabian galuh kita horas matutu Gabi emang gabi. Gabe. Vamos de novo partidinha, só para jo akka hulu kami. Iyo, berhentikan. Coba hula. parboru tarlumowi akabere nami margota soit ditabay Tuhan ma hahipason sinur pinahan do gajang ni umur molate ma amang parmusik nami bae ma dos tio-tio sahat isonu sai sahat ma ubah horaso horas ma tutu horas ajar tapu bulun bona tulang nami lubang gaul bona nyari nami lubang gaul dohot tulang naruwo nami si bulun dohot tusudima aka hula-hula nami namar maranggi si hotang huta galung nainggulan harahap si tanggang si mamora si regar si aturi dohot di hula-hula nami naposo si hopping do harahap pangidon nami dia muna katulang sadapar dalam mahamuna nalau pasahato pasu-pasu muna tu anak pon nami do paromen nami alai uluanna tongma dia muna tulang nami segala songonima pangidon nami kira-kira tulang bahama roham desi songonima pasahata kudo boruku disoro do habi tulangmu bajar naor bere molo hata pora nakaning nunga gurang dibigi ho bere baik sian gereja baik sian nakka kadar hula-hula naking sok kami rodo opungu madokon peo masude yakka hata nabagaki apa muna me marso anon martongani jabu holani masiro onokku tu bereku ison hubak kami ulos sitorok rabu urang di berekko bere ala ni tibis na marang tobal na hola perhitian do pasu-pasu mangido pasu-pasu tu amat teribata angkiat rumah tangga na baru ho rumah tangga sitiruon rumah tangga na berbahagia mulai ate mak tabaya parani ba Tuhan mulai dari selunda perjolo mulai dari roh nami tamang guru nami dohot lain nami mereka pedangan gabe tulang
Las uduk na tusi, tu berekku bawa, dohot tu ibotonami. Di basa ketegion, lae dohot tami itu. Rohami pasahaton, dilas ni roha. Alana dabar ses rohamu. Ima dari majalo pamasu-masu kau persarepi kamu siat joro ni Tuhani, las rohana. Tuhamu. Bere nami bawa, do ibotonami. Pasrong hatani bangi nakingan nung atung godang di jalo hamu akka hatapo daro pasu-pasu ale holanot do silo honot tuto ya ada hubigi terimalah apa adanya lapatan nadisi molo hamu amar si haulongan ng aliling jangan lihat ada apanya hati ido artinya unang araw penyesalan mulai berkenal sampai sekarang udah setia. Saya jumpa ngosor tumpe holan hokami tulang mulu banggaul. Naga bejong tuh di besa tekion dang alani holit dang alani tuis situasi do mabain. Hebat matulang banggaul dang unak songoni bereda. Paso-paso nami ma naga besi jalo ommu. Asa jumpa ngosor ene matua madok tu balak lemana sikoro di dolok ni Purbatua. Morja kami tulang mulu banggaul. Nak soni kebaribamu tuan anak mana boru saya dong amuman asal orang tua maulate si dohono nami perjolo tu amang boru nami do na boru nami gabe tulang hami hula-hula muna poparan nepi si godang ulu si hotang bodo tuk songonope di haroro nami torok sopi kami las marohani amang boru do na boru gabe tulang talu mobima di amang boru nami te do na boru babak silia do na boru bodo tuk songonope na boru las marohamu gabe tulang so, gabe na badua odono nami tu le nami mari boto nami nami siak kami hula-hula muna na berjolo si hula hono muna di nama rumah tanggai dos marohamu madalani rumah tanggai malohhamu mabagi holong ni roha dok labatan na di si bodo tiki martadak kolay dok kodo tu iboto nami on pasti ma paling otik siya bulus siya persen holong mutibana alay si dohonon nami bolo mulai ola ni kujulan nari malo mahamu mabagi holong ni roha na berjolo marna tua-tua saru bawek kamu tu na tua-tua ni sian lay kusiuba dohot na tua-tua do sian ibotokku song-songoni madang di aka keluarga na marabang na marito salhukma ima si dohonon nami na berjolo asa gosta-gosta na tu giring-giring tu waras ni sikoru tamyang nami hula-hula muna marga si hotang hatop pamu mangiring-iring hatop pangopa-opa anak dohot boru Muy boto nami do lain nami rohami tulang neberion hula-hula parsiat siam marga shopping tung mang na piga-piga pihami lerot tamu itu las marohamuna di waktu partikian hari pestaun tung masa godang ulaun dia tung marutu sape halasok kamu mai oh lo tulang lo jadi diho bere roto boru ester